Цӕгат Ирыстоны райрӕзты агентады директоры хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Атайты Мӕдинӕ. Уый тыххӕй абон фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Йӕ куысты бынат ныууагъта Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дзоблаты Зураб. 13 июлы куыстадон бадзырды ӕмгъуыд кӕронмӕ кӕй фӕвӕййы, уымӕ гӕсгӕ йӕ бынат ныууадздзӕн финансон цӕстдарды службӕйы разамонӕджы хӕдивӕг Ӕлбегонты Артур. Кадрон ивддзинӕдтӕй уӕлдай хицауады уӕнгтӕ дзырдтой трамвайты депо фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы бӕрны бакӕныныл. Регионы разамынд исбонд ӕмӕ зӕххыты ахастдзинӕдты министрӕн бабар кодта къуырийы кӕронмӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмбӕлгӕ хуызы арӕзт юридикон домӕнты гӕххӕтт. Сӕйраг парчы цы ӕрдӕгарӕзт бирӕуӕладзыг ис, уыимӕ баст фарстайыл дӕр хъӕудзӕн бакусын. Уымӕй уӕлдай Дзӕуджыхъӕуы уымӕй уӕлдай цӕрджыты ӕдасдзинадӕн дзы рад хӕсдзӕн ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ. Уыдзӕн дзы сӕрдыгон кафе, йӕ ӕргътӕм та кӕсдзысты администрацийы кусджытӕ. Ӕмбырд кӕронмӕ ахӕццӕ кодта хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. Дзырдтой, нацпроекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Уымӕй уӕлдай ма уынаффӕ рахастой 70 милуан сомы рахай кӕнын медицинон кусджыты фӕлладуадзӕн фиддонтӕн. Важным сегодня является усиление материальной базы системы здравоохранения. Вы знаете, что в рамках национального проекта здравоохранения мы реализуем несколько федеральных проектов. Проводится очень большая работа, но наряду с этими мероприятиями необходимо изыскивать и собственные ресурсы. И вот мы сегодня за счет республиканского бюджета выделяем 118 миллионов рублей для оснащения современным оборудованием отделения реанимации Республиканской клинической больницы.